Isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen tamassa. Kommunit isumaginninnermut kivitsinnaanngikkunik ingerlatsineranik arsaarneqartalersinnaanissaat inatsisitigut aqqutissiuunneqarniarparsi. Imminut naalagarsuartut inissittariaqanngitsunik Qeqqata Kommuniani borgmesterip oqaatigaa. Sooruna qulaatiinnarlugit kommunit nakkutiginnittaalernissarsi inatsisitigut aqqutissiuunniaritsi? Tassa nakkutiginninneq taanna qangali pivoq. Kisianni taava massakkut ukiuni kingullerni misissuisarnitsinni paasivarput annertunerujussuarmik nakkutiginnittariaqartugut. Ila, suliat uninngasut amerlavallaaqaat. Meeqqat ikiorserneqarnissamut soorlu aamma innarluuteqartullu utoqqaalluunniit saaffiginnikkaluarlutik qisuariarfigineqarneq ajortut amerlasuusut paasinikuuagut, taamaattumik iliuuseqarnissarput siunnerfigalugu taamatut siunnersuuteqarpugut. Kisianni nuannaarutigivara Hermann Berthelsenip borgmesterip taamatut oqaaseqarnera, isumaqarpunga soorlu aamma ippassaq tusagassiortunik katersortitsinermi oqarpunga oqaatigaara. Una ima pingaaruteqartigivoq, assigiinngitsut isumaat tusarniassallugit pingaaruteqartorujussuuvoq. Suliat uninngasut uninngasuuteqartoqaqigami kommunit eqqarsaatigalugu aamma soorlu suut uninngasut tamatuma pineqarpat? Tassa ukioq kingulleq annertusaasumik nakkutiginnissimavugut kommuninut ornigulluta suliat misissorlugit saaffiginnissutit suliarineqartarnersut. Ajoraluartumik tassa paasisimavarput taamaattoqarneq ajortoq ilaatigut. Aamma nakkutilliisoqarneratigut kommunit nalunaarfigineqaraluarlutik ilaatigut qisuariarneq ajortut. Taakku ukua qisuariarneq ajoraangata meeqqat illersortariaqarneri taanna pillugu taamatut siunnersuuteqartugut. Suliat suut matumani soorlu assersuutigisinnaavit? Suliat ilaatigut meeraq atuarliortoq. Ilaatigut immaqa pasitsaaneqarluni kinguaassiuut atornerlunneqartoq imaluunniit annersarneqartartoq, arlaatigulluunniit annertuumik pisoqarneranik nalunaarutigineqartoq. Misissuiffigineqarani, iliuuseqarfigineqarani utaqqiinnartutut ittarput ilaatigut. Aamma paasisatta ilagivaat soorlu innarluuteqartunik angajoqqaat saaffiginnikkaluaruni ilai aamma sivisoorujussuarmik utaqqisarput akineqaratik. Tamakkua taava soorlu isumaginninnermut tunngasut uninngaannartut naalakkersuisoqarfimminngaanniit imaluunniit naalakkersuisoqarfimmi ingerlanneqalerpata. Taava piaarnerusumik imaluunniit tassami suliarigasuarneqarnissaat qulakkeerneqarsinnaava? Neriuutigivarput tassami nakkutilliinitsinni allaasereertarpagut suut inatsisit naapertorlugit suliaq qanoq naammassisariaqaraluarnersoq aammalu innersuuteralugit kommunit imatut imatut iliornissaat. Pitsaanerusumik taamaalilluni naammassinnissinnaanersi ilissi qulakkeerniarparsi? Aap. Martha Lund Olsen, isumaginninnermut naalakkersuisoq, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Ja, illit.